Komið sæl. Þetta þáttur frumkvölar og ég Elinóra. Hjá mér í kvöld Sigurður Halldórsson hjá Feng EHF. Vertu velkominn. Takk, takk. Sæl. Hérna, segðu mér, hver maðurinn Sigurður Halldórsson? Ég veit ekki hvar að byrja. Ég garbaðingur í húð og hár og hef nú á síðustu árum rekið fyrirtæki Netvistun sem vefsíðu fyrirtæki. Já. Sem að tengist kannski ekki því sem við erum að tala hér í dag en hérna ég sem garðbæðingur og gekk þar í skóla og hérna hef komið svona víða við á lífsleiðinni en hérna byrjaði á þessu verkefni núna fyrir cirka 2 árum síðan að undirbúa það að feng og það var svona hálfgerð tilviljun sem að við fórum út í þetta verkefni Ég búin að vera í hestum mína, alla mína hans og gata tíð og þar hefur verið sest, þessi spónanótkun hefur verið að færast mikið aukana meðal hestamanna og hér fyrir nokkrum árum þá var þetta lítið mál þegar það var mikil timburvinnsla hjá hér í landinu og þá gátum menn fengið spónir sem enn vildu en þetta hefur breyst nú síðastliðin ár og meira minna allt innflutt í dag, allur undirburður sem notaður Þannig að náttúrulega með á síðustu misserum hefur það hækkað mjög í verði og eru í orðin stæðistu útgjaldaliður hjá hestamönnum í dag, það spónninn. Þannig að ég svona, maður alltaf að leita eftir nýju tækifærum og ég fór að skoða svona stúdera hvort það væri ekki að framlega þetta hér á landi. Og notaði tengingar mínar í gegnum vefsíðu fyrirtæki. Ég hef verið að þjónusta bæði gámaþjónustun og íslenska gámafélagið með vefsíður og fór svona grænslast fyrir hvað yrði þetta timbur sem að fjalla til hér á landi og sem tölvert magn. Og jafnframt því fór ég að skoða erlendis svona hvernig tíðkast að vinna með timbri þar. Og við hófum svona tilhörnastar sem við fyrir 2 árum, þá flutti ég inn litlar velar, tilhörnavelar og af fyrirmynd sem ég sá erlendis og hugmyndi var sérst að reyna að nýta timbur sem afsett, gamalt timbur og það mörguleiti hendur að segja með undirburður undir dýr heldur en nýtt timbur. Það alveg dautt, þannig að það ekki hægt á að það fara af stað gerlamyndun eða sveppamyndun eitthvað slíkt í stíjónum. Ef við varum með nýtt timbur þá var það lifandi þannig að það getur farið strax á stað aftur við að kemst í snertingu við hrossataði. Þannig að það að mörg að huga í þessu. Og það falla til hérna tölvist mikið magna af timbri og hinga til hefur þetta meira minna verið urðað. Það ekki nýst í neitt. Þannig að við vildum finna leið til þess að nýta þetta efni. Og hérna sjáum við svona afraksturinn að því hérna sem við höfum verið að vinna. Þessar tökum allt hreint timbur sem að skila reynd til endurvinnslu og erum í samstarfi við gámaþjónustuna í dag þeir út við okkur þetta efni. Og við hreinsum það og naglhreinsum og þess háttar. Það er gert með stórum seglum. Og svo er það kurla niður. Og það sem sérstætt í þessu líka að við erum að nota sérstætt jarðgufu þessum erum við með þetta staðsett í Hveragerði til þess að þurrka efnið. Það hefur verið svona mjög dýr eða það er svona dýr þáttur í vinnsluferlinu er með þurrkunin. En þess að það þýr ekki að selja að hestamönnum efni til þurrkunar ef það þurrkar ekki. Þannig að við notum sérstætt jarðgufunum til þess að þurrka efnið. Svo það kurla niður og reykreinsað, þannig að það þarf að passa upp á skepnunar að það segja ekki reyk í efninu. Og úr því verður þessi undirburður hérna sem er nú komin í notkun á mörgum að stærstu hrossræktarbúum á landinu í dag. Og er mikið að færast aukana og þetta hefur verið ódýrara þetta efni, heldur en innflutt efni. Þannig að þetta er svona komið í staði fyrir það.
Rykið sem er hins úr, erum við svo að byrja núna að framleiða svona kögla. Og þetta nota til undirburðar líka. Og þá tökum við sérst rykið og pressum það í svona kögla og erum að setja núna upp velasamstæði til þess að framleiða þetta. Þannig að þá erum við komin með 100% nýtingu á því hráum sem við fáum í hús. Þetta frábær hugmynd. Takk fyrir það. Nei, hérna, hvaðan kemur timbri sem að... Þetta er mestmagnis vörubretti og þess áttar. Er rauninni allt hreint timbur sem skilaðar til endurvinnslu. Getum við tekið á móti og gáma þjónustan sér flokkun á því og velja þetta og það hefur gengið mjög vel samstarfi við þá að fá gott hráefni til vinnslunar og það er náttúrulega áður fyrir það var bara litið á þetta sem með rusl og menn voru svo sem ekki að velta því mikið fyrir sig það bara því að hafa bara urðað en núna erum við náttúrulega að framleiða vörur fyrir neytendur þannig að það þarf að vanda vel til verka. Og hvað ertu komin upp í mikla framleiðslu? Markmið hjá okkur núna fyrir árið 2011 er að framleiða svona milli 3-4.000 tonn. Markaðurinn hér, hestamarkaðurinn er svona 6-7.000 tonn. Svo er náttúrulega í kjúklingabú og svínabú og þess áttar. Já, já. Og við erum líka að þróa þetta í svona minni pakningar fyrir hústýr. Já, já. Og til dæmis eins og þessir köklar eru hendur í kattakassa og þess áttar. Já, já. Þannig að það er svona, við erum haldið áfram með. Í vöruþróun. Í vöruþróun. Já. Og þannig að það er svona ýmislegt á prjónunum hjá okkur með það. En hvað er þið margir starfsmenn? Við erum fjóri starfsmenn núna. Já. Núna er svona vertiðin hjá okkur að hefjast og menn að taka hesta hús. Já. Þannig að við gerum svona fastlega ráð fyrir því að auka það jafnvel upp í 8 starfsmenn núna eftir áramótin. Og þau eru staðsettir hvað í Hveragerði? Já. Og eruð með stórt húsnæði? Já, við erum með rúmlega 1200 húsnæði þar og 7200 lóð, þannig að við erum gott athafnasvæði. Ok. Þannig að búin að koma okkur vel fyrir þar og það er náttúrulega erum við nálagt svona stóru markasvæði líka. Einmitt. Og svo bjóðum við náttúrulega upp á þjónustu að við keyrum bara heima hest og styrum ef að þess er óskað hér á svona stóra ríkisvæðinu, Suðurlandinu og Suðurnesjunum. Svo erum við svona að vinna í að bæta flutningaleiðir út á land og semja við umboðsaðala þannig að þetta verði á góðum kjörum fyrir alla landsmenn. Já, þetta er frábært. En hvernig fjármagnar maður svona dæmi? Ég erum svo lánsamur að gengið ágætla í þeir rekstri sem ég hef verið. Já. Þannig að við höfum fjármagnað þetta mestum bara fyrir eigið fé. Já. Og ekki þurft að taka lán. Nei. Fyrir vélum eða einu slík. Mm-hmm. Og hérna, þannig að það hefur svona, hún var á góða að sem að hafa trúa því sem maður að gera. Þannig, þannig að þetta hefur svona verið fjármagna innan fjölskyldur að maður segja. Já. Þannig að hérna, og náttúrulega það sem við erum að gera er að þetta efni er í rauninu bara hráefni og undirstaða í framleiðslu á fleiri vörum líka. Mm-hmm. Og það er svona kannski framtíðamúsikin hjá okkur að mm-hmm. geta haldið áfram með þetta í vöruþróun. Já. En getum komið þessu beint út á markað í landbúnaðin og höfum fengið gífurlega góð viðbrögð. Okay. Mjög jákvæð. Bæði náttúrulega erum við með ódýrari efni heldur en þeim fluta. Mm-hmm. Og þeir sem eru konum mestu reynslunar að spara líka þetta er nota drýgra heldur en þessi hefðbunni hefilspót sem að hefur verið flutturinn. Mm-hmm. Þannig að kíló per kíló er að nota minna af þessu heldur en einn flutturinn. Þannig að það er sparnað þar líka. Já. Við ætlum að taka okkur auglýsingahlé en við fáum að heyra meira frá þessu spennandi verkefni. Það er gerum auglýsingahlé núna. Í næstum heila öld hefur Morgunblaðið flutt fréttir og rætt málefni þjóðarinnar tæpi tungulaust. Það er þess vegna engin tilviljun að mbl.is er mest lesni íslenski fréttavefurinn á netinu. Gott leiðir af góðu.
Mikið úrval af glæsilegum húsgögnum fyrir heimili. Ekodekor, bælinn 12, ekodekor.is Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfistofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sörukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn taka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ít og svo annan taka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að ég bókhaldstregur maður, eins og ég er þokkalegur blaðamaður, en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverðinu svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. Nýjasta könnun Capacent frá síðustu könnun sýnir að þriði hver Íslendingur, þar að 40% karlmanna, horfa á INN í viku hverri. INN er al íslensk sjónvarpsstöð, alltaf ókeypis. INN. Litafirmur, sandblástursfirmur, munsturfirmur, öryggisfirmur og sólarfirmur, merkismenn Ármúla 36, 544, 2030. Steypumót fyrir alla gerðir húsa. Létt og meðfærileg, auðveld í uppslætti, mikill byggingarhraði, hagkvæmur byggingamáti, íslensk framleiðsla, varmamót.is Sæll herra forseti! Ef þú ert með risafrelsi, hringir þú fyrir 0 krónur, Vodafone í Vodafone. Hvaða vitleys eru þér? Þú talar ágætis íslensku. Það óneitanlega dálítið stórfenglegt. Vodafone. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvölar og hjá mér Sigurður Halldórsson hjá Feng EHF sem staðsett í Hveragerði og þeir eru með þessa frábæra hugmynd að hérna endurnýta timbur og þetta alveg þræl góð hugmynd og, en hérna hvernig þú ertu með einhverja viðskiptafræði menntun eða Nei, reyndar ekki þetta svona, bara business vit svona sjálfmenntar, ég hérna stofnaði nú svona mitt fyrsta fyrirtæki í sölu markaðsmálum og maður var ennþá í framhaldsskóla. Já. Þannig að það svona vann mig yfir, Já. Mjög fljótt og hef starfað svona í sölu markaðsmálum. Já. Frá því ég man eftir mér líka við. Og hérna var lengi tryggingar brasanum, sölumál hjá Allianz tryggingafélaginu á sinni tíma. Svo sem sagt, þróast hann þannig að það var skólabróðum sem stofnaði netvistun fyrir árið 2004 fyrir ekki. Og ég tók við þeim rekstri setna á árinu 2004 og hefur rekið það síðan. Það hefur gengið mjög vel, þetta við erum með 800 vefi í þjónustu í dag og við erum svona lagt mikla áherslu á mitt að þjónust á þá vefi sem við erum að sjá. Já. Þannig að þetta verið mjög skemmtilegt og gefandi Já. Starf og vinna mikið með allskins fyrirtækjum Já. Og öllum sögum, þannig að maður kynst atvinnlífinu mjög vel í gegnum það okay. og svona hugmyndafræði hjá fyrirtækjum. Já. Og svo, eins og segi, þetta svona fyrir tilvílun fór maður að hugsa þetta bara sem hestamaður. Já. Og eftir sem maður skoða þetta meira og meira þá svona lábind við að koma þessu á koppin. Já. Margir heldur að vera hálfruglegaður að fara til þetta. Já, er það ekki? Í miðri greppu. Það flytti inn ándyrja vélar. Já. En ég hafði bara það mjög trúið að þetta myndi virka og Já. Og samfærir að við vorum búin að gera tilraunir með efni þannig að við vorum samfærir ágæti þess okay. þannig að það var döndi komið sér í gang og kynna þetta og fá við bara hólfins En hafið þið farið eitthvað inni fengið aðstof frá Imbru eða einhverju hérna í nýsköpunar umhverfinu? Nei, reyndar ekki með svona veru þróun eða? Reyndar ekki, þetta er svona verið bara streika
blátt áfram að segja. Já. Við náttúrulega ég kynnti mér þetta mjög vel erlendis. Já. Hvað er í gangi þar og vinnslu aðferði þar. Já. Þannig að við vorum búin að vinna svona nokkuð góða undirbúningsvinnu með það. Þannig að svo var bara stímað beint áfram. Já. Það var svona að koma svo bara á koppinn. Já. En hvað þarf að framlega mikið til þess að standa á núlli með að við hvað vélarnar kosta á svona? Við náttúrulega erum að sko stórt atriði þessu er að vera samkeppnishæfur í Já. Verði. Emme. Þannig að við reynum að keyra þetta á eins lágri álagningu eins og komum upp og látum fólk njóta þess kúnans. Þannig að við erum, ef við erum að ná þessu markmiðum okkar, þá erum við svona að framlega 34.000 tonna ári, þá erum við svona ná þessum markmiðum sem við settum okkur og ná ásættalegum árangri. Já. Þannig að þetta borgir sig. Já, já. Það er alltaf að hugsa það. Já, já. En þú ert semst að fullnýta vörubrétti og það er ríkið allt saman hérna sem er nýtt. Já. Og er eitthvað fleira sem var í hægt að búa til úr þessu heldur en undir dýr? Já, það sem er náttúrulega skemmtild við þennan prósess með timbrið að þetta fer alla leið, þetta fer svo bara aftur út í náttúruna. Hrossatað það er náttúrulega hreins út úr hest og svona. Já. Og þegar að spórnin er orðin svona fínna þá var hann fljótur að brotna niður. Ok. Þannig að það er þetta nýta þetta beint aftur út sem áburð. Og það er bara gert, það er bara... Já. Þannig að það fer bara beint úr húsunum í áburð. Þannig að hringrásinni er rauninni lokað. Já. Eitt sem við höfum meira sem verið að skoða er að taka hrossatæðið aftur, Já. Þurka það og framleiða svona, svona. Kökla úr því sem er það aftur að nota bara í heimilisgarða og hvað sem er. Sko. Þannig að það er ýmislegt þetta að gera. Svona framtíðamúsikinn getið sýntið þennan kaup hérna. Já. Þetta er sem sagt pallaefni sem er framleitt úr svona timburspón og endurunnu plasti. Já, er það? Þetta er ekki að teiknubúrun alveg strax ákveðnum. Við erum svona farnir að stúdira hvernig er þetta að gera þetta hráefni ennþá verðmætara. Og þannig er mögulega ekki jafnvel komin á útflutningsvöru. Og þá getur maður hérna búið til pall og þarf ekki að bera hann á hverju ári? Nei. Þetta er náttúrulega snillt bara. Viðhaldsfrýr pallur, Já. Algjörlega. Og þetta er ekki nýjum hjá okkur, þetta er orðið mjög þekkt erlendis og notað viðsvegar í Evrópu sem sagt, svona pallaefni. Já. Og reynda með mismunandi háu hlutvalli af endurunnu plasti í en þetta er svona sem dæmi vöru sem að væri gaman að stútera og skoða hvort það sé þetta framlega hér. En væri hugsanlega hægt að nota hérna öskuna á Reyðarfjalli jökli eitthvað? Já, það er aldrei við það. Það er nú venur að sjá svona tækifæri í henni líka. Það Já. Er, hérna, það er aldrei við það. Búa til ykkur einangrun eitthvað? Já, koma saman að sjá hvað hægt er að gera. Já. Þannig að hérna, það er aldrei veit hann að fæðast þína ný hugmynd. Já, heimmi. En hérna, þú er ekki tugsaður að fara og fá nýsköpunar umhverju með þér í þetta? Það ætlar bara að gera þetta á einn? Jú, við höfum, það liggur svo sem alveg hérna, fyrir að gera það. Það Já. Er hérna, þetta er búið að vera gífulegt spretlup að koma þess í ganga. Þannig að það er kannski fókus sem farið á að koma vesmiðinni í starfhæft ástand og þess að þar. Já. Og hérna, þetta var svona rökkvið að stökkvið að fara út í þetta. Já, þannig að núna kannski fer að mynda smá tími til þess að skoða það umhverju og kynna sér það. Það er líka heilmikil skóla að fara gegnum það. Já, já. Skoða nýsköpunum umhverju. Já, já. Þannig að og mörg spennandi verkefni í gangi í dag. Já, og hérna, hvað er svo framtíðar planið hjá Feng? Er fleiri hugmyndir í farvatninu? Já, við ætlum að þurfa að byrja á því að klára þetta og koma okkur kynna þetta og koma svo sem víðast og þessari vöru. Náttúrulega félagið er stofnað með því hugafari að endurvinna meira hér á landi. Það er til dæmis lítil endurvinnsla hér á landi.
mestmennis erum við að pakka plast í gáma og senda það út og þar hann tökum þannig að oft vantar kannski svo lítið upp á síðasta hlutan að búa til einhverja vörur aftur fyrir neytendamarkað. Þannig að við skoðum alla opsjóna í því ef við sjáum eitthvað sniðut sem við getum hugsanlega framleitt úr endurunni vörum, þá skoðum við það. Þannig að og erum ekki búin að þröngu okkur niður á neitt ákveði sviði því, heldur bara lítum í kringum okkur og það margt mjög spennandi í gangi og menn átt að sjá því náttúrulega mikilvægi þess að endurvinna. Akkurat. Og eftir því sem að flokkunum verður betri á ruslinu að þá var hægt að gera meiri verðmæti úr hverju fyrir sig. Já. Þannig að segjum við svona það er ýmislegt búið að ræða og ýmislegt á brjónunum en við flýtum okkur hægt með það, byrjaði að klára þetta, þetta mál. Já, þið eru með heimasíðu, hvað? Já, hvað er heimasíðu? Fyrir þess að við erum með heimasíðu sem heitir spot.is. Já, og getur fólk panta þar eða? Já, það er pöntun og form og menn getur gengið fólk pöntun og við erum í liðlega með það, við sérst, keirum út á þessu svona Suðurlands svæði og viljum veita bara eins góð þjónustu og við mögulega getum. Já. Þannig að það er bara að panta á netinu og þess að þar. Og skemmtur kannski segja frá því líka að núna erum við sest, að koma öllu efnin í endur nýtanlegar umbúðir. Okay. Við verðum með það eftir áramótin að þá vorum við með afgreymenda bæði út í stórsækjum til stærri aðala, 200 kg stórsækjum. Já. Og svo erum við núna að láta útbúa fyrir okkur poka úr samskonar efni og stórsækjir eru sem sagt í svona 25 kg einangum fyrir svona minni hest og svo þess að þar. Já, ok. Og þá var það þannig að þú rauninni kaupir bara umbúðina einu sinni upphafi og svo getur alltaf skilaði minn og þú fær bara áfyllingu. Það er náttúrulega að lækka kostnaðin og bjóða vöruna ennþá út í raunni. Og erum ekki með þessa rándýru plastpoka sem að er svo bara hent í ruslið þannig að þetta er allt í endur nýtanlegum umbúðum verður hjá okkur. Já. Eftir áramótin. Og ertu komið umbúðsmenn út um all land eða vantar þið umbúðsmenn? Já, það eru margir búin að hafa samband við okkur og sýnt því mikið náhuga og við erum bara í því ferli núna að svona ganga frá samningum og þess að þar, hvað það var þar. Já. Þannig að og við munum kynna það mjög fljótlega á síðunni hjá okkur, hvað mann geta þá nálgast efnið. Og markmiðin alltaf að reyna að komast eins nálægt í og við getum að bjóða þetta á sambærilegu verði út um allt land. Reyndar náttúrulega leggst alltaf einhver flutningskostnaður á hann. En við sem erum að reyna að leita eins hagstæra leiða í því eins og mögulegt er. Heldur að það sé eitthvað möguleiki á útflutningi á þessari vöru? Ekki kannski þessari vöru sem slíkri. Það er alltaf mikið frambúð og þessi vara er mjög þekkt, til dæmis var mjög vinsæl í Austur-Evrópu og svona köklar til húsveitunar. Þannig að það er mikil framleiðsla á þeim. Reyndar þessi köklar sem við erum fara að framleiða eru sérstaklega allar til undirburðar fyrir búfinna, þannig að þeir eru að hafa aðra eiginleika. Já. Þannig að það er tölvöld frambúð á enda meiri skóvar þar heldur en hér á landi. Þannig að en við náttúrulega vorum að leggja upp með að nýta það timbur sem að fellur til. Ef við náum að koma þessari vöru sem sagt, í enn verðmætari endavöru, þá er möguleiki á útflutningi. En þeir eru náttúrulega að spara gjaldir með því að framlega. Klárlega erum við að því. Þetta er, mér skilst á síðast ára, hefur verið fluttur í spórnina fyrir einhverja 3-500 miljónir. Þannig að það er tölvert, það er gífulega háa fjóraðir og það er mjög jákvætt að þessi framleiðsla sé að færast hinga til hans. Já, þetta er frábær hugmynd og óskaðir hjartalega til hamingju og því miður er tíminn okkar búinn og ég bara hvet alla til þess að fara inn á spón.is og kynna sér þetta frábæra verkefni og ég þakka fyrir í kvöld. Takk fyrir komuna. Takk.